Wie dir Entschluss bedeutet zu S-Turnier. Ja, leider, leider hat's mir die andere Aufnahme gecrasht. Und ich hab's dann nimmer geschafft auf gestern. So wie's ausschaut. Und waren wir im Weltall, haben endlich Graphit gefunden. Da haben wir noch zwei Forschungsproben drin. Von unserem Mond. So. Haben wir da noch Quarz? Gehen wir wieder weiter herballern. Ja. So. Was ich mir jetzt gedacht hab, war gestern bei der Folge eigentlich schon. Das ist so cool. Nanocarbon-Legierung, das ist einfach so Endgame-Content-Scheiß. Sondenscanner, Verpacker, den haben wir schon. Ja, das ist Plastik. Braucht man einen mittelgroßen Generator. Da braucht man Wolfram und das gibt's, glaub ich, nur auf dem Mond, wenn ich das richtig gesehen hab. Mal kurz schauen. Desolo, der Mond, Wolframit. Sollte irgendwo sein. Ja, was? Oh mein Gott, hör mal, wie viel. Haben wir viel von dem Ding. Also, braucht man den da? Den können wir schon mal freischalten. Den braucht man jetzt nicht unbedingt. Lager. Buggy, Rover. Weiß nicht. Aluminium, Gemisch. Ja, lass mal machen. Das Gefühl, da wird ganz schön Wind grad. Hätt man einen Verpacker gehabt. Was das? 3 Minuten noch. Da hinten haben die Dinger, wo ich such. Verlängerungen. Zink. Wie kein Aluminium mehr herum. Doch. Jawohl. Aluminium und Gemisch braucht man. Wenn man kurz ein bisschen Gemisch, wenn ich halt wüsste, wo das war. Das hätt die andere Sache wieder. Wo ist Gemisch? Hä? Ist da jetzt nix mehr? Hey, so hab ich auch noch nie gehabt. Also wirklich mal so ein Ding. Lava. So. Das ist einmal zu. Aber da war doch irgendwo noch. Da war doch noch Gemisch irgendwo. Das doch vorn irgendwo? Ich weiß es nimmer. Aber da war doch noch irgendwo gemischt oder was. Sag jetzt mal so, ich denk, mit Gemisch wird jetzt nicht das Problem werden. Gut. So. Dann gehn mer mal zurück. So. Hat das jetzt 3 Minuten gedauert? Hätt ich nicht gedacht. Oder hat der einfach länger gebraucht? Machen mer wieder auf. Piu. Rauf damit. 600. Die bringen nämlich echt viel, die Dinger. Und mir haben erst an Versorgungsding auch noch so e Forschungsprobe gefunden. Also. What? 2500? Ja, ach du Kacke. Also das is einmal, das dauert e halbe Stund. E Stund dauert das. Ja, dann erklärt sich natürlich, wie man so viel Zeug kriegt. Dann erklärt sich das natürlich. Ja. Dann erklärt sich das. Ich darf mal nur Dinger machen, Plattformen, ich darf mal fast noch brauchen. Forschungskammer, große Plattform. Ah, die können wir da machen. Okay. Bauen wir uns einen Buggy. Ich darf gern nämlich ausprobieren, ob man den einpacken kann. Ich hoff nämlich schon, weil wenn man den einpacken kann, dann kann man einfach mitnehmen. Dann kann man einfach sagen, so, jo, da stellen wir den hin, dann können wir da damit rumfahren. Weil das Wolframit darf man trotzdem brauchen. Dann braucht man noch eine neue Treibstoffdüse. Ammonium, Aluminium. Okay. Also Alu braucht man auch noch. Ja, okay. Wird fertig. Ach, das ist das. Ah ja. Okay, der ist schon eingepackt. Ich denk mal, dass man den auch wieder einpacken kann. Wie können wir den entweder den mitnehmen oder damit rumfahren. Und ich darf den jetzt erstmal einpacken. Einpacken und dann später wieder da. Dann braucht man mir noch ein bisschen Aluminium und Ammonium. Also Alu braucht man auf alle Fälle herunter. Das weiß ich. Mal schauen, ob wir da Aluminium haben. Sollte man vielleicht mal da unten eine große Fläche machen. Mega nervig so. Wenn du mal 100 Jahr durchrennst. Okay, das ist so ein Ding. Strom. Fertiger Reaktor. Müssen wir das mal wieder zurechtfinden, wo wir überhaupt hin müssen. Okay, das ist das. Muss nur einen Weg geben. Ist auch nix. Da geht's weiter. Jetzt nicht runter. Da können wir eigentlich auch zumachen dann. Wenn wir schon da stehen. Dann verlauft mer sich ja net die ganze Zeit. So, jetzt hammer wieder nix mehr. So. Aluminium. Aluminium. Ja, ich denk, der is futsch. So. Ich glaab, des gelangt jetzt vorerst mal an Aluminium. Nemme mer des mal. Oh ja, des schaut jetzt echt gut aus so. Findst glei zurück. Brauchst net lang. Musst net viel rumhupfen. Des tun mer dabei mal durchschmelzen lassen. Sonst warten mer do bloß umsonst drauf. Un dann suchen mer uns noch Ammonium. Ich glaab, des is nämlich herum irgendwo. Des war hinterm Wald irgendwo. So. Mit der mal do her. Hinter welchem Wald war des jetzt? Ich glaab, hinter dem do. Do, wo mer durchgegangen, do sin mer durchgegangen, okay. Do sollt mer uns einmal so en Weg durchbauen, dass mer do schneller hin un her kommt. Auch wenn ich des eigentlich überhaupt net mag. So. Terraform gehört einfach immer dazu bei uns. Es is leider so, des wird sich ja net ändern. Aber es gehört halt dazu. So. Bissel organisch. Brauch ich kurz so Ding, dass ich mir noch Kanister bauen kann. So, also, Stoff, kleiner Kanister. Do war noch eins gewesen. So. Müssen mer do noch e bissel durch. Ja, dann kenne mer später mal mit dem Buggy auch gescheit durchfahren. Wenn mer des jetzt mal machen, dann is des so weit gut. So. Ja. Die stehen in der Luft. Interessant. So schaut des gut aus. Könnt ma wenigstens amal e bissel so schnell weg oder schnell hie. Schaut fast natürlich aus. So. Legen ma amal do hie. Do hie. Des do kennt ma e bissel noch weg. Waldrodung für eine schönere Welt. So. Jetzt mol direkt schauen, wo ma do hie müssen. Dass ma do dann so, ne? Do so umme müssen ma. So. Hier, hier, hier. Und hier noch ein bisschen Erde weg. Also, ich mei, organische Sachen hammer auf alle Fälle zum Saufuttern. Werd ich jetzt mal so sagen. So, do ladt's. Do umme. Also des zeigt mir die ganze Zeit irgendeinen Scheiß an. Weiß nicht, was will das von mir? Erstmal ein bissel auffüllen und dann. Also die erste Straße ist schon gelegt. Langsam kenne ma dann mal die nächste, also erste Autobahn anfangen. So. Diesmal auf Zeiten, das ein bissel. Das ist ja immer noch verbunden. Das ist auf alle Fälle Lehm. Oder hammer irgendwo Ding gehabt? Da ist noch ein kleiner Punkt in der Luft. weiß net, wie ich des grad gemacht hab. Schauen mer's widder an. So. Ich hab gemeint, do war noch irgendwo Ammonium. Oder net? Des Harz. Bissel Harz braucht ma net. Ei, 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 misse ma mol kurz gucken. Gucken müssen wir da. Bin ma ziemlich sicher, dass do noch irgendwo Ding war. Ammonium. Vielleicht war's jo do drüben, ich weiß nimmer. So. Do is irgendeine Forschungsprobe. Müssen ma bei uns auf dem Planeten sowieso emol rundum fahren, weil ich glaub, bei uns haben ma noch viel Forschungsproben, die wo ma noch gar net gesehen haben oder übersehen haben halt dann. Oder war doch nur in der Höhle Ammonium? Hey, des war knapp. Is do was, wo's owwe geht? Do is er. Nee. Sauerstoff haben ma noch. Do haben ma Graphit. Kenne ma eigentlich immer brauchen. Kenne ma Verpacker draus machen. Oh, des is schon widder kein Platz mehr. So, zurück zum Sauerstoff. Ja, ich glaub, dass des unter der Erde war. Des mit dem Ammonium. Jetzt gehen ma do nochmal zurück auf die Seite. Und dann tun da so. Vielleicht war des a Echo, keine Ahnung. Ich seh jetzt doch kein Ammonium herausblitzen. Do is nur Lehm. Harz. Des is jetzt schon mega praktisch. Do muss ich schnell umlaufen. Ohne irgendwie zum Schauen, wo ma eigentlich hin muss. Des wird, glaub ich, wenn ma mal en Rover haben oder so, des is, glaub ich, mega praktisch. Des kenne ma auch gleich mitnehmen. So, und ich werd zwar noch net fertig sein, selbst mit Boost braucht des a halbe Stund. Des do, des. Also wenn ma mehrere von denen kriegen dann, puh, hey. Dann weiß ich auch, wie ma die Bytes zusammenkriegen. Ja, hallo. Und des bringt jetzt 700. Des bringt immer noch, ey, do haben ma schon 1000 haben ma schon gekriegt davon. Also Dugger, Buggy, Forschungskammer, große Plattform. Braucht ma Harz dafür. das vierte? Wo is das vierte hingekommen? Da braucht man unbedingt eine andere Plattform dafür. Ah, jetzt weiß ich, wo das vierte hingekommen is. Einmal drehen. Dann nochmal dort zwei mit drauf. Auch einmal drehen. Den noch da mit drauf. Is dann noch Lazareth. Können wir auch nochmal machen. Genau. So. Also eventuell soll ich dabei schon mal die Plattform machen, da ein bissel unsere Base erweitern mit Plattform und so. Aber wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like und wir sehen uns beim nächsten Mal. Also, habidere.